So first, let's look at adverbs definition. According to Cambridge Dictionary, adverb is a word that describes or gives some information about a verb, an adjective, an adverb itself, or phrase. In this chapter, we are going to learn three types of adverbs, which are adverbs of time, adverbs of place, and the last one, adverbs of frequency. So start with adverbs of time. The first one, วันนี้ วันนี้ one means day, and นี้ is the distant modifier, means this. So วันนี้ means today. The next one, เมื่อวาน เมื่อวาน Be careful that this one is the long vowel, so it's เมื่อวาน เมื่อวาน while today is a short vowel, we say วันนี้ วันนี้ so เมื่อวาน means yesterday. And then พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ means tomorrow. The next one is ทั้งวัน ทั้งวัน ทั้ง means whole or all. So ทั้งวัน means whole day or all day. The next one is คืนนี้ คืนนี้ คืน means night, and นี้ means this. So คืนนี้ actually means tonight. The next one is เมื่อคืน เมื่อคืน means last night, and คืนพรุ่งนี้ คืนพรุ่งนี้ คืน means night, พรุ่งนี้ means tomorrow. So คืนพรุ่งนี้ means tomorrow night. And the last one of this slide is ทั้งคืน ทั้งคืน which means the whole night or all night. So now let's have a look at this sentence. This sentence has ฉัน ฉัน as a subject, and then จะไป จะไป as the verb number one, and then กิน กิน means to eat as verb number two, and then the object is ข้าว ข้าว which means food or rice, or it depends on the context. And the rest of the sentence are complement, giving more information. So this sentence is วันนี้ฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารตอนเย็น วันนี้ฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารตอนเย็น which literally means today I will go to eat food with friends at the restaurant in the evening, but you don't really know how many of friends are there in the restaurant. So you can see that there are actually two adverbs of time in the sentence, which are วันนี้ and ตอนเย็น. But now let's look at another sentence. It is เย็นนี้ฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหาร เย็นนี้ฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหาร These two sentences have the same meaning, but just the second sentence that they used เย็นนี้ which means this evening instead of วันนี้ and ตอนเย็น together. So this literally means this evening I will go to eat food or rice with friends at the restaurant. So the point of this slide is both of them are correct. So it doesn't matter how many adverbs you added in the sentence, but you have to add them in the right position, which normally
are at the beginning of the sentence or at the end of the sentence. So now let's learn adverb of time number 2. So the first one เช้านี้ เช้านี้ The word เช้า means morning. เช้า means morning. อันนี้ means this. So เช้านี้ means this morning. The next one บ่ายนี้ บ่ายนี้ Can you remember what does บ่าย mean from the previous chapter? Give you some time. Yeah, it means afternoon. So บ่ายนี้ means this afternoon. And if you would like to say tomorrow afternoon, you can say บ่ายพรุ่งนี้ บ่ายพรุ่งนี้ The next one is เย็นนี้ เย็นนี้ Actually, as I told you before, yen has several meanings, but in this case, it means evening. So, เย็นนี้ means this evening. The next one is ตอนนี้ ตอนนี้ When ตอน means when for statement sentence. So ตอนนี้ means now or this moment. ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้า means before. So ก่อนหน้านี้ literally means before this. And the last one หลังจากนี้ หลังจากนี้ หลังจาก means after. So I think it's easier now to get the meaning. So it means after this. After this. หลังจากนี้ So now examples for how to use ตอนนี้ and หลังจากนี้ The first one, it is ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ which has ตอนนี้ as an adverb, คุณ as a subject, ทำ as a verb, อะไร as the question word, and then
you as a continuous particle to make this sentence become continuous sentence. So this sentence literally means, what are you doing now? What are you doing now? And let's have a look at the second sentence, which is example for หลังจากนี้หลังจากนี้ which means after this. So it says หลังจากนี้ฉันจะตั้งใจเรียนภาษาไทยหลังจากนี้ฉันจะตั้งใจเรียนภาษาไทย It has ฉัน as a subject จะตั้งใจ which means will pay attention to as the verb number 1 and then เรียน which means to study or to learn as the verb number 2 and then ภาษาไทย as an object. So this sentence means after this I will pay attention to study Thai. Will you? So now let's learn adverbs of time number 3. The first one is แล้ว which means already. The second one is เร็วๆนี้ The word เร็ว means fast or rapid. So เร็วๆนี้ can be recently or soon. The third one is ทีหลัง which means later. And the fourth one is ต่อมา or another word that has a similar meaning is แล้วก็ They both mean next or and then. For the first three, they are mostly added at the end of the sentence, while the last two are added at the beginning or as a conjunction. So now let's have a look at these three sentences. They are example sentences for แล้วเร็วๆนี้ and ทีหลัง. So the first one is an example for แล้ว The sentence is ฉันเหนื่อยแล้วฉัน as a subject เหนื่อย as an adjective means tired and then แล้ว as an adverb describing the adjective. And don't forget that adjectives always follow nouns. So this sentence means I am tired already. ฉันเหนื่อยแล้ว The second example หนังเรื่องใหม่จะเข้าโรงเร็วๆนี้หนังเรื่องใหม่จะเข้าโรงเร็วๆนี้ In this sentence หนังเรื่องใหม่ is a subject which means a new movie. หนัง means movie and เรื่อง literally means story. And also it is a classifier for a movie. And จะเข้าโรง are verbs and object means will be broadcast or on air in the cinema. And then เร็วๆนี้ as an adverb means soon or recently. So this sentence literally means a new movie will be on air in the cinema soon. And the third sentence เขาจะตามพวกเรามาทีหลังเขาจะตามพวกเรามาทีหลัง In this sentence has เขา which means he as a subject and จะตาม as a verb means will follow and then มา that is because he will follow to come to see us. So if you will follow to see someone else, you say ตามไป
but in this case he will follow to see us, to meet us. That's why we say ตามมา so the meaning of this sentence is he will follow us later เขาจะตามพวกเรามาทีหลัง he will follow us later. And now let's move on to adverbs of place. The first one is ที่นี่ ที่นี่ means here. The next one ที่นั่น ที่นั่น means there. The next one ที่โน่น ที่โน่น means those over there. And the last one ทุกที่ ทุกที่ means everywhere. So now let's learn adverbs of frequency. For adverb of frequency, there are a few words that I would like to teach you. The first one is เสมอ เสมอ which means always. The second one is บ่อย บ่อย which means often. The third one is มักจะ มักจะ which means usually. The next one is บางครั้ง บางครั้ง which means sometimes. บาง means some and ครั้ง means time. And then เคย เคย which means ever or used to. The next one is นานๆที นานๆที which means rarely. So we have เคย and now we have ไม่เคย ไม่เคย which means never. And the last one ทุกวัน ทุกวัน means every day. So เสมอ is the most frequency. And then ไม่เคย is the least one. Normally, adverbs of frequency are added at the end of the sentence except two words which are เคย and ไม่เคย, which are normally added after nouns. For example, ฉันเคยไป ฉันเคยไป I used to go. Or ฉันไม่เคยไป ฉันไม่เคยไป I never been. So now let's learn how to use ทุก ทุก which means every. So the first one ทุกวินาที ทุกวินาที วินาที means second. So ทุกวินาที means every second. And then ทุกนาที ทุกนาที นาที means minute. So ทุกนาที means every minute. For example, I can say ฉันรักคุณทุกนาที ฉันรักคุณทุกนาที I love you every minute. And the next one ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง ชั่วโมง means hour. So ทุกชั่วโมง means every hour. And then ทุกเวลา ทุกเวลา เวลา means time now. And ทุกเวลา means every time. All the time. It also can mean like that. The next one ทุกครั้ง ทุกครั้ง ครั้ง means time. And then ทุกครั้ง means every time also. ทุกเดือน ทุกเดือน เดือน means month. So ทุกเดือน means every month. ทุก3 เดือน ทุก3 เดือน every 2 months. Sorry, every 3 months. And then ทุก2 เดือน yes, this one is every 2 months. And then ทุกคน คน means human or people is classifier. So ทุกคน means everybody, everyone.
ทุกตัว ทุกตัว ตัว is a classifier for animal and also clothes and furniture. So, but in this case, I assume it as a classifier for an animal. So, ทุกตัว means every animal. ทุกแก้ว ทุกแก้ว แก้ว means glass. So, ทุกแก้ว means every glass, like a glass of beer, a glass of water. And then the last one, ทุกอัน ทุกอัน An is actually a universal classifier and it also means piece of something. So ทุกอัน can be every piece, everything, like every piece of something. So this is how we use ทุก. So ทุก plus classifier, this is how we use it. So this is all of the chapter 14 and I will see you in the next chapter.